คุณผู้ชมคะสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาได้เห็นผู้นำระดับโลก2ประเทศได้ประกาศพักผ่อนนะคะหนึ่งในนั้นก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐประกาศหยุดงาน17วันนะคะโดยจะใช้เวลาพักผ่อนที่กอล์ฟคลับส่วนตัวแต่ที่เรียกเสียงฮือฮาอย่างมากก็คือประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียได้ไปใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์ทางตอนใต้ของไซบีเรียแถมมีคลิปที่น่าจะคัดสรรออกมาแล้วนะคะและได้เปิดเผยผ่านสถานีโทรทัศน์ของรัสเซียค่ะโดยคลิปแสดงว่าประธานาธิบดีปูตินอยู่ในชุดดำน้ำนะคะลงไปจับปลาด้วยมือสองข้างขับเรือยนต์แถมยังตกปลานำปลาที่จับได้ขึ้นมาไว้บนเรือด้วยนะคะภาพเหล่านี้ดูแล้วเป็นอิริยาบถสบายๆของประธานาธิบดีปูตินนอกจากจะไปอยู่ในน้ำแล้วยังมีคลิประหว่างไปเดินป่าขับรถบนภูเขาแสดงถึงความแข็งแกร่งของประธานาธิบดีรัสเซียค่ะน่าสังเกตจังหวะเวลาของการเดินทางไปพักผ่อนทางตอนใต้ของไซบีเรียที่เผยแพร่ออกมาเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันหลังจากปูตินประกาศว่าสหรัฐต้องลดจำนวนเจ้าหน้าที่สหรัฐในรัสเซียลง755คนเพื่อให้เท่าจำนวนทูตรัสเซียที่ทำงานในสหรัฐคำสั่งนี้เกิดขึ้นหลังจากสภาคองเกรสลงมติมาตรการคว่ำบาตรระลอกใหม่ต่อรัสเซียค่ะวันนี้ดิฉันได้สัมภาษณ์คุณคิริลบาสกี้เอกอัครราชทูตรัสเซียประจำประเทศไทยเริ่มต้นด้วยคำถามว่าท่านประธานาธิบดีปูตินไม่เครียดเหรอถึงไปใช้เวลาพักผ่อนได้แบบนั้นทั้งที่เพิ่งจะมีมาตรการคว่ำบาตรออกมาจากสหรัฐค่ะ Nobody can be happy with what the United States of America did towards Russia. The sanctions which were introduced 4 years ago and which have been stepped up recently is no good news to anybody. These sanctions are absolutely unjustified and illegal from the point of view of the international law. Russia has never interfered into the election process in the United States, committed to its principled position of non-interference in domestic affairs of any foreign country. Russia has been always open and friendly towards our Western partners, and we do not deserve this attitude from the United States and the European Union. To focus on U.S.-Russia relations, does it mean the hope to renew or to have fresh start of relations between the two countries has been gone already? We will be patiently waiting for the United States President and the United States Congress to revoke all the illegal and unjustified sanctions against Russia. Once the wrongdoing of the American side is rectified, we will be ready to resume our relations for the benefit of the international peace and security and bilateral relations between Russia and the United States. The response from Russia's side, President Putin announced to cut diplomatic staff for 755 staff of the U.S. in Russia. Is it mild or strong response from Russia's side? Because the president said actually the measure could have been stronger. I think this is a legitimate and equally reciprocal answer from the Russian side. If you remember, in December 2016, the United States expelled a group of Russian diplomats, bringing down the number of Russian diplomats working in the United States to 455. We waited for 6 months, expecting the United States to rethink their decision and to return our diplomatic property, which the U.S. Illegally expropriated. Nothing happened, and this is what we had to do as a reciprocal measure to what was done by the United States to Russia.
It means you don't expect to see any Cold War situation or Cold War atmosphere again between Russia and the US. I hate to think about it. At that time, in the 20th century, there were two superpowers and two camps which were divided ideologically and which were opposed to each other by virtue of the differences of ideology, political systems, foreign policy aspirations, so on and so forth. Now, we do not have the reason for such a situation again. This is why everything which is happening between Russia and the United States, Russia and the European Union, seems so bizarre to us. And our understanding is that we still have a hope and a chance for a better future, not only for ourselves. We can survive. One of the reasons that the US Congress announced sanctions against Russia is because of accusation of intervening in the US election in 2016, in which intelligence of the US raised the issue. How do you convince the US that Russia didn't really intervene in the election? We do not have to convince anybody. We are not guilty, and this is not a trial. In international relations, the principle of sovereign equality is one of the basic. It is enshrined in the United Nations Charter. So before accusing anybody, you have to provide evidence. We have never received any strong evidence of Russia's interference into America's elections. If you look at this from another perspective, I think it is very humiliating for any country, especially for such a country with a strong democratic system and long democratic traditions as the United States, to imagine that a foreign country can dictate to the US electorate whom to elect as President of the United States. This is just not possible. We are trying to analyze the reasons for that, and our analysis shows that the true reason for this hysteria in the United States is desire of the politicians who lost the elections to use the Russian factor as an instrument to pressure the President of the United States, Mr. Donald Trump, and his party. So at the end of the day, it is the problem of the American domestic policy and not the relations between Russia and the United States or any actions taken by the Russian Federation. ที่จริงการพูดคุยยังเดินหน้าต่อไปนะคะวันนี้มีรายงานว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเร็กซ์ทิลสันได้พบหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียเซอร์เกย์ลาฟรอฟนอกรอบการประชุมที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์นะคะซึ่งสหรัฐได้ย้ำอีกครั้งว่าการแทรกแซงการเลือกตั้งของรัสเซียกำลังส่งผลทำให้เกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจอย่างมากของสหรัฐต่อรัสเซียค่ะคุณผู้ชมคะ